Now, Papa. What that thing put na man wan carry comot o? Ah ah. Papa, no. You go carry the taxi comot. When you bring am in the afternoon, you carry keke napep. When you bring keke napep in the afternoon, then you carry wheelbarrow comot in the evening. E go good. Na point. Then from here they climb, just one after the other. Don dey get sense. Hey! No be you born me. No be you put me for. Ah, sorry. I for say no be you put me for my mama belle. Eh, na me, we no be two. Na. So you dey wise, I dey wise too. Yeah, na so. Well, the problem be say you come dey tall, I come dey short. Wetin happen? You short, you resemble your mama. Yeah, short. If you see your mama, na pigeon o. You mean am? Hey. We go wear their dog. Your mama who fine pass? She fine. Come resemble my mama for short and fine. But okay o. Hey, Papa. Who you resemble? Wash this thing, make I comot. Make I go work. No, you go answer the question. Who you resemble? I wan know who you resemble. As me resemble my mama, na who you resemble? When you wash this thing, wash am, when you finish, I tell you. I know. I don't. Papa, wait now. Ah. Na small question wey your son dey ask you. Who you resemble? You dey craze? You must answer o. If not, this car, wheelbarrow, this keke no dey go anywhere today. Work no go dey. You must answer. Na my right to know who you resemble. If I get pikin tomorrow, they ask me who my papa resemble, wetin I go come talk? Me, I resemble my mama, my papa nko? I don't know. Who you resemble now? You chop something? Ah, no be my right. If they dey talk history now, they say papa resemble who? Who I go come talk? I don't know. If na neighbor or landlord you resemble, you tell me. I go know. I no punish my papa like this o. No be punishment, na my right. Just simple question. Be like say you no wan go for today o. Papa, answer question now. Why you no wan answer am? Abi you no resemble anybody? Okay. Right. That time wey your papa born you na analog time. Now na digital. Now we don know everything. I wan know who you resemble. Why e dey hard you for to answer? Hey! Nap. Papa. Nap. Papa. Papa, wait na, I no do this thing na, just answer. Okay, tomorrow now if I comot now, they ask me who my papa resemble, wetin I go talk? Me, I resemble my mama. Who you resemble? Wetin I go answer? God created us in his own image. Okay, you resemble God. God, who you resemble? You resemble God, you tell me. If you resemble God, na be say you go dey disappear na. Ị ga-asakwa moto na-abata ya. Eh, no masa. Sajolam. Sajolam. Papa, eh? What you dey do? Dey chop. You dey chop? Eh. Eh. Who you resemble? Again. Answer now. You dey chop? Give me that soup. Ah. Who you resemble? Again. You no go chop, you no go eat for this house o. You no go taste anything until you answer the question. Who you resemble? Come pass my chop. How? Answer the question now. Who I resemble? I go kill you for this house o. Answer. Who you resemble? Simple question. Wetin I tell you about this woman? Ah. Oh. Why e be say if I send you message, you no go do am the way wey I take send you that message? Why? Look, from today going up, any day wey I send you message, you no do am, I go wunjure you, and nothing will happen for this compound. I dey tell you. No, Papa. Papa, if you wunjure me, something go happen o. Something go happen? I dey tell you, nothing go happen. I dey tell you. You tell me something go happen o. Don't touch me. Don't touch me. I tell you something go happen for this compound one day if you no do the way I want it. Papa, no be say I dey do am to challenge you. If you wunjure me, my mama spirit go come wunjure you back o. Even your mama spirit no fit do anything. Nap. Papa. Nap. How many times I call you? Two. Make am three, no wahala. Comot there, somebody come up, please. Mr. P. My love. Good morning. Stainless angel. Hey, I know you're good. You dey show for your body. Hey, can you imagine? Made in USA. Hey, okay, your father need taxi or wheelbarrow? No, no, no. I actually came to, there's this new pants in vogue now. It's called the Oyibo pants. I wanted to know if No Apology has it. Is it? My papa tell me say you dey look for Oyibo pants. But I get gown, blouse, sneakers, tights. But I don't know the one wey you dey talk wey be Oyibo pants. You mean you don't have woman pants, Oyibo pants, the latest one now? I get am now. What's new now? Oyibo pants, yeah. Ah! I get am na 100 naira. Ah, please, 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 take that thing away from me. I'm talking about what's in vogue, Oyibo pants. You're bringing this cheap pants for me. See, hey, take a good look at me. I'm a correct girl, so what I wear is correct things, not this cheap 100 naira pants. Okrika pants now. God forbid, me, Nancy, wear okrika pants. Why? Like, why are you embarrassing me? Na im be ogbonge pants o. Please, I can tell better, okay? Okay. The only ogbonge thing is the Oyibo pants, not this cheap. Come, make you go lose everything, make you search, make you come. Make you go test am. Make you see whether. Come. Please check very well if you have the Oyibo pant or not. Hey, na school you dey go? Huh? Oti, are you blind? What sort of stupid question is that? Eh? I'm dressed with my books. Are you asking me if I'm going to school? You hold am there. You dey mad? Na me dey talk to like that? See this pidgin o. Why you dey para now like one small mosquito like that? Oti, it is you that is paranoid and indescribably stupid. Oh, para gini? Me? No be say now na morning, eh? I for use three better dirty slap, eh? Take teach you one plus one. You don't know your mate, abi? Oti, you are an African baboon. Omo kasapa mi. With a thing of an Ethiopian white-eyed gorilla. Omo me, me, me. Na you dey talk like this. You're already in the dungeons of fires of hell. You be idiot. Excuse me. Jobless, stupid pikin. Nincompoop. Don't say I talk to you. Arrant nonsense. See your leg. Yeye. Nonsense. How you sure say na school you dey go sef? Maybe na runs you dey go. Come dey come school. Idiot. Mr. P. Huh? So you want to see my Oyibo pant? Now I want to see the pants. Eh? Make it be say. Come on, don't come close to me. Do you want to rape me? God forbid, I go begin rape you. So why are you touching me? You know, see, person wey never see something like this, if he wan see am like this, dey make am, yeah, yeah, yeah. You no wan buy the pant again? Are you deaf? I told you I don't wear cheap pants. Come. Why you dey vex like this? Eh? Wait. I want to see that pant. You want to see my pant, abi? You want me to show you my Oyibo pants? Yes. I will show you my Oyibo pants. But it will cost you some money. Little money. How much? Like 10K. Wetin be 10K? 10,000 naira. Na good pant. Mr. P. So because of 10,000 naira, small money, that is why your face is like this. Eh? When your mates in Abuja are ready to part with as much as 20,000 naira and even gifts on top to see their girlfriend's pants, you're here doing your face like this. Anybody wey spend 10,000, 20,000 naira take see only pants, that person thief the money. But most of these people wey dey spend one any other place, dem thief, dem thief am. So do you want to see the pant or not? Are you paying me or not? Wait. Okay, okay, pant no, even pant. Thank you for Okay, pant no, even pant. But I wan see this pant too. If you go spend that kind of money now, where you go get gather money again to begin build the house wey you say you go build? No pay am. Mr. P o, why are you wasting my time now? Eh? Are you paying me or not? I dey come first. You know say we no, and to God made me, I really want to see that pant. If you see am now, give am that kind money. How you go get money build the house? See, Mr. P, I want to go. I don't understand what you're doing. Wait. How many minutes? If I wan buy this white woman pant, where I go for see am buy? Oh, in the UK, London. London? Yeah, that's where I got mine from. Actually, my boyfriend bought it for me and sent it down here. Boyfriend? Hey, your boyfriend? Yeah. So you do that kind of thing? Depends on what you're talking about, Mr. P. But as long as there's money involved, why not? All right, let's make we enter inside. Make we go now, go see the pants. And do what? I told you I was hungry. You did not hear that part. Please, I'm going home to eat good food prepared by my cook. Wait, wait, wait. Congo. Quick. Go buy food for them. There's a restaurant down the road. Buy me their fried rice and crispy chicken. Okay, that's the only thing I eat. That's the only thing I eat. Go. Hope you understood what I said. Fried rice, crispy chicken. Why is his face like that? No, you know the verse. Na network. You know say this area, network dey come, dey go. That's why you make like this. But are you sure you understood what I said about the food? Ah, na intelligent boy, yo. Oh, okay. Boy. Make we go inside, make we go dey wait. Make we bring the food. Wait for am. Okay. Go na warehouse. Can't you see? Eh? What is your problem? You see that I have problem, like you can't solve it. I don't even have time for fools like you. Ha! Ashawo dey get time. Ashawo dey get time. Oh my God, I swear, if you try call me that nonsense again, eh? If you try it, you will regret ever meeting me. And you spend the rest of your miserable life behind bars. You spend your miserable life inside bar, inside restaurant, inside hotel. Rubbish. You're lucky. You're lucky I'm in a haste, eh? You're lucky I'm already late for my lectures. I've done with you this morning. You. Go. Nonsense. Go, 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 go. Comot there. Can you imagine? Yeah, I still live. So what I go find you? Abeg, abeg. Mr. P, I don't have time for entertainment now, please. Do you want to see my Oyibo pants? If you want to see it, you give me what I asked you for. I'll go outside and wait for my food, oh. No, I want see it. Truth to God, I want to see it. Understand me? Eh? But I want to start, make I entertain you first. I don't want entertainment. I don't want it. Time is money. I don't have time for that now, please. And you know my daddy will be very angry if he knows what you want to do with his baby. You know that. Who wan go tell am? Eh? Unless na you go tell am. You no go fit hear am. No problem. Mr. P. Say you love that. Na where I dey keep am, you know say all this rat, you no get NAFDAC number, make dem no go near my money. This one na be 10,000. Is that the money you want to give to me? No fear, no be, no, na just money, make I help anybody. No, I no dey go bank. Na here I dey. Thank you very much. Mr. P. You said you wanted to entertain me, right? Again? So don't you want to entertain me again? But no, okay, make I see, after the pant, abi? Won't you entertain me? Okay. We get Coke, we get two Alive, we get three Alive. So which one I go bring? But I'll have two Alive. I dey come. This matter na serious matter. Ah, na him dey make my head dey scatter. Na because of Nancy, Nancy wey I fancy. Even though Caro dey kolo for me, but I no send am o. Na Nancy I love o. Chai. Nancy dey wear oyibo pant. One, two alive. Make sure say you finish am now. Finish what? I bring water. You're kidding, right? No vex. How do you expect me to eat this? Na poison. I dey come. Two alive. Madam, put Mr. B for me, 1,000 naira. I don't understand. Which one you no understand? The B or the 1,000? Which one? Look, if you want to buy food, you buy food. If you don't want to buy food, get out. Oya, put am, put am, put am, put am. Wetin I go put? Anyone wey you get, just put. Put rice. Take away o. Alright, no problem. Thank you. Abi you no wan go? Na who be this yo? My pikin, na serious, na who be this yo? Hey, I beg you, make we carry go. Good morning, sir. Okay. Abeg, no apology don comot? No, yes. I no understand. Yes be say you go buy something for me. That one no be commoting. No be say you never go market. Yeah. Okay. If you come, tell am say I don go. Okay. You no fit wait for am? No, no. No say na morning like this I dey sell market pass. Okay. Okay. We dey go, we soon come. Okay. Oyibo pant. This matter na serious matter. Ah, na him dey make my head dey scatter. Na because of Nancy, Nancy wey I fancy. How you dey? I dey. Na your place I dey come from. My place? Why you no wait for me? You know say I no dey like to dey miss morning market. Ah, na true o. Wetin be the time sef? Don reach 10 o'clock. Ah, wow. Nigeria play match. Nigeria play match. Come, Mutiba. Na only Nigeria dey play match. Eh? See, I don play two matches today, and I win am. Eh? You no tell me say you be good footballer. Shut up. Na football I tell you say I play. Wetin you come play? Yes! Eh? No apology. No apology. No apology. No apology. Come market o, enya. Are you okay? So, are you going to work dressed like this? No. Come show me the pants. Oh. Forgive my manners. Do you know I actually forgot? Let me show you. Look at it here. Look at it. This is actually the exact one my boyfriend sent to me from London. It's lovely. It has different colors. Let me show you another one. What be that? The Oyibo pant now. London. Come here, we enter inside, go do jiggy jiggy. Do what? Are you out of your mind? Eh? I no pay you big money? You paid me big money to show you Oyibo pants, and that is what I'm showing you on my BlackBerry phone. Come here, we go inside, go. Ah, mister, come. Leave me alone. What is that? Why would I? Are you my boyfriend? Don't try it o. You dey worry you. Mister P, leave me alone. I'll give you HIV o. I'm HIV positive, Mister P. I will Biko, bịa ebe ahụ na-anụ m ọkụ, biko. Are you laughing at me because I'm HIV positive? No, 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 no. I dey laugh at you because you no sabi lie. I will tell my daddy for you. Mr. P, I will tell my daddy what you want to do right now. In fact, you will sleep 1 month in jail. You know what my father can do. You know. You know what my daddy will do to you. 1 month. 1 month for this nonsense you just did now. Mr. P, how dare you? How am I even saying 1 month? 2 months. Nonsense. Hey! This matter na serious matter. Na him dey make my head dey scatter. You see the pants? Na because of Nancy. Nancy wey I fancy. You no see am like? Even though Caro dey kolo for me, but I no send am o. If to say you no be my papa now, I for say you be mumu. I go show you pant for phone like that. Finish. You know where? I beg my pikin, no apology. Support me and make I get Nancy. You agree? As you know, na rich man pikin, and your papa sabi better thing. Chibiara ticket to obodo oyibo, abi you no wan go? I know say na like this today dey go. Tomorrow, I go go dey waste my time, say I dey wait for no apology. Why e be say na your papa na he dey take care of all your expenses? Eh? This hunger sef, na even worse sef. Just dey hammer me like say I no even chop yesterday night, eh? No apology, support me and make I get Nancy. As you know, na Papa! This my pikin. Come and see America wonder. Where this man dey now? Papa! Hey. Baba Oti! Oti! Na who be that? Na me, na no apology. Come and see America wonder. I no need American wonder. Wetin I need na woman wonder. You don see America wonder before? Oti, you dey with the woman? Na your papa you go go ask that question. Ha! Come and see America wonder o. I surrender Asoka, it's a pity. I surrender Asoka, it's a pity. Surrender Asoka. Hello? Who be this? No be Nancy. My name na No Apology. Wetin be your own name? Okike Okosisi. No be man? Abeg. Nonsense. You never go market? Na here I dey wait for now. Wetin I go do for you again? I wan know whether you don collect the 10,000 naira. Go carry your market, go put for keke napep. Make we comot. Keke napep? No be taxi go carry go work? Time for taxi don pass. Go put am for that side. Nobody dey that house o. Hey. Mr. P don go in business. Him son don go market. Are you sure there is nobody there? You deaf? Ah, nobody dey there. Hey! God, what will I do now? What will I do? What was I thinking? Why you dey puff? Wetin happen? Any wahala? I forgot my phone, my BlackBerry phone. I came here earlier to buy something from the boy. Phone? Yes, BlackBerry, BB. So na phone make you dey perform like say Spider-Man don dey work for Nigeria. I said BlackBerry. BB. Did you hear me? If you sure say you forget your phone there, go come back in the evening. Your phone go dey where you forget am. Ah. Hey. See, please, when they come back, tell them that I came to look for my phone, my BlackBerry phone. Okay? Please, don't forget to. Okay. Excuse me. Bye bye. Go well, guy. Make una pay me. Dey go now, why you stop? Baba, na wetin? Make una pay me. Ah, Oga, we never reach where you dey go. You say make we dey pay you. How we wan take pay you? Make una pay me. Make una give my money. Person dey reach where you dey go before you dey pay money. Pay me! Abeg, take your money, carry your wallet. Take, take, take. Take your money. Take your money. I'll slap. I won't do. The grace. See face. Abeg, no answer am. Give me my money. Where we dey go now? Give my money. Give the grace. You go, you wan kill your pikin? I'll kill you for here. You want me to kill you? I hold the money. I hold the money. Give me, give me, give me, give me the money. You wan kill your pikin because of money? Big boy. Onye mkpi. Oh, which kind man? Eh? See, make I find another bus. Wey we don pay you. We don pay you now. Sure, that we dey go. Beg you. Ah, ah. I go find another money. Papa, move now. Na my target o. Na my target. Ego, aka okpana ego mo. If I see your hand for my money again, here. You don do your own o. You don do your own. You don do your own o. Move. Abeg my pikin, no apology. Support me and make I get Nancy. As you know, na rich man pikin. And your papa sabi better thing. She be our ticket to obodo oyibo. Abi you no wan go? Na who be this yo? Madam, well done. My pikin, na serious na who be this yo? Okay. Hey, abeg. You know, but now carry go. Hello, hello. Na who sabi me? It's Nancy. See, I forgot my BlackBerry phone, the one you're using to answer this call. Wetin be BlackBerry? It's my phone. I left it in your house this morning when I came to buy the Oyibo pants. The phone wey I hold for hand here na Nokia o, no be phone wey dey ping. Besides, you no come my house this morning o, you well so? BlackBerry pinging phone, the one you're using right now to answer this call. It's my phone. It's Nancy. Don make me lose market now. See bros wey dey price me mad. Hello? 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 I think I called the wrong number. Na which kind person be this now? Abi you no know your phone number again? Abeg, give me my money. My sister, I'm just confused. I don't even understand. Abeg my pikin, no apology. Support me and make I get Nancy. As you know, na rich man pikin. All right. And your papa sabi better thing. She be our ticket to obodo oyibo. Abi you no wan go? Na who be this yo? You no go school again? You were the first person I greeted this morning. I no know whether I be o or I no be o. The question be say wetin happen? Twice. Twice I've been insulted and embarrassed today. This girl never still answer my question. You never answer me. Wetin happen? Okija, you are an Alagosi. brutally, sophisticatedly, romantically demonic. No vex o. And I want you to stay away from me every morning. Stay away from me o. Sophie, no vex, no vex, no vex, no vex. My mind no dey here. Wetin be that thing wey you talk again? Okija, I said you are analogously, digitally, romantically. Abeg o. Na me you dey ask. No be you I go ask. Okija. I don't understand. How do you mean? No be you wan carry grammar scatter my head. I come run na make you no carry that your grammar destroy me. Hi. Okija, wait. So you mean you didn't see any danger before you ran into the kitchen? Danger? Which danger pass this grammar wey dey here dey speak? Hi. Eh? I swear, everything I don chop today, everything wey I chop today, don scatter am, don comot am for my head. As in, babe, abeg, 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 take am easy, take am easy. I no blame you. Comot there. Na vegetable soup wey I chop since, na see as you carry grammar scatter am finish. Na you go school pass. You don come? Yeah. Since morning, I never say anything. You don sell? No. Me sef, I no understand wetin dey happen today. My own be say anytime wey I just miss morning market, na so I go just dey miss the rest of the day. Eh? I dey come, make I reach police station. I dey come. You wan go where? One girl just call me for phone, say I carry her phone o, say make I return am, say if I no return am, say e go report me to police station. Her phone? Eh. You carry her phone? I no carry anybody phone o. So when you reach police now, wetin you go tell police? Ah, I go just drop the phone, waka comot na. As mumu I be mugu wey you be. No insult me o. Which one be no insult you? No be you see wetin you dey talk now? Say you go just enter police station, go drop phone, dey go. Wetin that one come mean? Eh, because I no want police people wahala na. Ah, as mumu wey you be na, I be mugu itself, abi? See, if no be for what I for tell you, make you give me that phone, make I go submit am by myself. Blockhead. See, which kind talk and insult be that now? Stop am o. Na you invite am na, no be you carry am come. I no carry, she just call me, I no carry anybody. Are you not coming down to open the door for me? You know say this thing wey I dey tell you. Abeg, no be E get something wey I wan tell you. E dey my mind. What? The 10,000 naira wey I take watch Oyibo pant for your phone. Forget am. Oh, really? Oh, you're such a darling. Ah. I never be, na the talking to now the lady foundation, so. But I just wan make you, whether you go be my. Be your what? Eh? Your what? That's how. The thing heavy for my mouth. I don't know as I go take talk and make it. Why are you acting like a kid? Say what it is, I'm listening. Whatever it is, say it, I'm listening. Gbasa, you no go vex. Why would I? When I don't know what it is you want to tell me. Tell me what it is, then I will decide whether I want to be angry or happy. Hmm? So say it, I'm listening. Right. Okay, make you enter house, go find the phone first. When you come out, then I go don think am. Make I know wetin I wan talk, I no wan make mistake. Abeg. But you wait here. I'll go in there, look for the phone, come back here and meet you. Hmm? I open the door. Na me know the house more than you. I say you wait here. This matter. Or you don't want me to go inside again? I won't go inside o. Na him dey make my head dey scatter. Na because of Nancy, Nancy wey I fancy. Even though Caro dey kolo for me, but I no send am o. But you no go work. Work. I give myself public holiday. Public holiday? Eh, Ubob. That Oshere wey you carry enter. The girl soft. Wetin dey worry you? Eh. Im papa na big politician. Na me dey carry am for my this thing. Anywhere wey go, na me dey carry am. Big man pikin. Yes, big man na himself. Na big man pikin. Dem dey stay London. Hey. Im papa old die. You don hammer. Abeg, hook me up. The sister o, cousin o, or their mama, I fit manage. If I say make thunder fire you now, wetin go happen? I dey ask you. Na this thing make me hate you. You no comot. This thing wey you talk now, na im make me hate you. There is love in sharing, no be for Bible. Comot for here. You too greedy. You too greedy. You too greedy. There's love in sharing. Idiot. Make I tell you, any day wey anybody, Everybody come here. If I see, I go kill you. Ekwensu. Idiot. Mr. P, good afternoon. Wetin happen? This one wey you dey do, hope no problem. Caro, I take God beg you, abeg. Just dey go your house. I no get time for this your nonsense talk, abeg. I get something wey dey important more than anything for hand. I don't know why person no fit rest for you for inside this compound. Every minute, wahala. Thought I go fire you for this compound, I dey tell you. Ah, why you dey swear for me now? Wetin I do you? Why you just dey swear for me? Ah ah, shebi I say I like you. And in fact, sorry o. Sorry o. Sorry for yourself. I say sorry. You see am? No. I can't find it. I don't know, maybe I left with it or... See, I dey tell you, thing no dey here. Nothing no dey here. Maybe na the way wey God take make am, make you come, make you for listen to wetin I wan tell you. I see, Mr. P. My mood has completely changed. I don't want to listen to any rubbish you want to tell me now, please. I'm very upset. Very, very upset. No go upset o. That's what na hypertension. You know say you be small girl. You never see anything for this world. Ma go downset am. Wetin I wan tell you that well. Mr. P, please just get me out of here. Take me home. I don't want my dad to start looking for me. You know how he can be. I'll listen to you when next we see, okay? Okay, promise me. Say that I go tell you, you go agree. Why would I make such a promise when I don't even know what it is you want to tell me? Okay, what if you ask me to hang myself? I dey craze? I begin tell you make you hang yourself. If I talk am, make I die. Wetin I wan tell you, Mr. P, get me out of here, okay? Please. So the one I wan tell you is sweet. I'm very upset. I can't find my BlackBerry phone. I dey come back, bring key. Sophia, good morning o. You no go school today? No, I don't have lectures today. Okay. Auntie Caro, will you be less busy today? Yes, because na today I wan select the fruit, make dem no spoil. Oh, I'll call you later. I have something I want to discuss with you. Hope no problem. No, just a personal matter. Nancy, Nancy. Hey, hey. You see, they tell Nancy, tell Nancy. So Nancy, how you dey now? You see, I dey hear you small. How you dey? Happen. I'm very fine. But you can see I'm busy, so I can't talk to you now. Lie, lie. Even as e dey so, you don't know that you is talk to me already as you dey talk so. Or you want to be like network wey is talk say the number you are currently calling is busy. Try again later. Is that what you want to be? Eh? Akpan, I don't have time to bandy words with you right now. I am busy, very busy. Na who dey play band with you? Who dey play band with you? Na me dey play band with you? Na is it because I don come to dash you greeting? Na im make you come dey waka your mouth anyhow with me. Listen, make I tell you, no be say na fight we wan fight. I just wan report it to you. Talk say that the food that you are giving me these days, e don do me o, e no dey do me at all. Eh? We listen. So I am come to request for the increment of ration of my food. So therefore, because of why my stomach e don dey dualize, my belle e don dualize, like all this federal road, the dualization, my belle e don big, so the food go increase. You hear am? So are you begging me or you're ordering me? What are you talking about? All of the above, or even all of the under. Ah, okay. We shall see to that. Get away, you, what are you doing about? See, let me tell you, if you mess me up, I go mess you down. I don talk now, finish. Akpan, I am busy. Very busy. Make I go back, go check wetin I dey check now. I don tell you. No, come here and be blabbing. Stupid boy. Good morning, Baba. Wetin good for the morning? I don't know. Make I go ask people. Hey, hey, but stay. You don go wash keke and No. Why? I dey wait for you make you come, make we talk price before I go wash them. Make me talk price for something wey I take dey feed you. Ah. You hear yourself so? Ah, na the koko be that. No be you start, you don forget when you seize my phone. Yes. No, so sometimes na me go carry money when I sell market. I go go buy things wey me I dey chop. Na you dey feed me every time. Sometimes no be me dey feed myself. Una good morning o. Ah. That one I dey like this. Na meeting? Yes. Ah. Na normal meeting abi na emergency? Na emergency. Ha. I for like join una, but this one wey be say na only two una dey. I just go back. I go join next time. Na labour we dey discuss. Labour? Yeah. No wahala, I go come back when people don plenty. So you touch your heart, come go strike, come to say I must pay you for something wey me I take dey feed you. No be you start am? You don forget when you jack me up in the presence of Igwe Mmadụ? Eh? For something wey me dey wash free of charge. Keke wey I dey wash free of charge. That's how e go be na. Mr. P, good morning o. Ah, no apology. How you dey? I dey kampe. Eh, this one wey una dey house this time, una no go go work today? E concern you? Na question I ask una. You see say we dey busy for here. No wonder you dey poke nose for something wey no even concern you. Sorry. Sorry for yourself. So na so you wan make e be, abi? Ah, how e go be before? Na so e go be o. Do me, I do you. Man no go vex. Eh? God no go vex. No be you start am? Okay. Na how much you wan make I pay you? The taxi na 700. Keke napep na 500. Wheelbarrow 250. Na e go be. All go be how much? Check am na, you no do maths. Na 1,450. Na e go be. Okay. Enter house, go for my bedroom, go open pillow, then you go see your phone, make you collect your phone there. Kai! Na God just save you now. Na God save you for this thing wey you just talk. Na God just save you. Enter your mind, make you just talk this thing. If not, you for see wetin I for do. Just go there, go pack the keke, wheelbarrow and the taxi wey I go wash. Make I come help you do am. FOC, because of this thing wey you talk. Go, pack am well o. I go just pity you. Then. I don wash them finish. What's wrong with them? Them na the keke, wheelbarrow and taxi. You sure say you wash them well well? Ah, I wash them well well. If you see them, eh, you go even dash me something. Now. Papa, chop moko. Chop it. Moko. Come go buy bread. Make we take breakfast before we comot. Fast. Papa, the money no small. I don buy milk, buy tea yesterday. Just bread for me and you. Koko. Ah. Why you dey run now? No be say him be man, he goat. You for smell your life for our hand today, yeye person. Fool. Come, come. Na wetin happen now? Na wetin sef? Wetin make una pack weapons of warfare come stand for person domot? Abeg, abeg, just hold your peace. We no come for you. Na OT we get problem with, no be with you. You hear ba? See this one. Which kind business wey una get with OT wey make una pack weapons? This one carry stick wey long pass am. This one carry shovel. This one come carry cutlass. Una wan kill am? We wan teach am lesson wey he no go forget for him life. Una no talk wetin una and OT get o, wey make una dey pursue am anyhow. When you see am, ask am. No dey ask us stupid questions. Nonsense. Who dey clear abeg? See, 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 yeah. Oh, boss, OT. Bola, clothes don dey clear. You sure? Na wa for you. As I show dem clear. They don log out. I dey tell you say as I show, they just move. Sure say they don move. Na wa for you. But guy, na wetin you do this babes dem wey make dem carry things come dey pursue you like this? God. Ubob. You know as e dey go for street now. I use one format, run this one, run the second one, run the third one. I know, you know women and gossip now. I no know as they take begin gist, gossip. This one come know say I run this one, run this one, run this one with the same format. Na im dey change am for me. They wan take my life. Oh boy, leave woman, make woman leave you. Leave woman, make woman leave. Only you three girls. You dey mad. You dey mad. Make women stop to dey attract men now. Make dem no dey shake if they dey waka. Which one be leave woman? Woman no kill you. Like, if woman no kill you, na you go kill woman. Make woman kill me. Na woman born me. If I follow woman die, that one dey. Go die one day. See your beard. My friend, comot here. I think say you wan talk something wey make sense. See person wey no get work dey talk to me. Ubob. God. Ah, why you dey put your market here? Yeah, as I dey wait for you now, I come say make I put am here now. Come say make you put am here? Yeah. Why? For what? I no wan miss money market now. You no dey go market? Carry your market dey go. I no dey go. So you are not ready with the food yet? I'm sorry, sir. It's gonna be ready in a few minutes. Sorry about that. You have to hurry up, oh, because I'll be going for business soon. Okay, sir. It will be ready soon. Please, you have to call Mister P to take you to NEPA office so that you can get a recharge for our light. Okay? Okay, sir. And then don't forget to pick some roll-on for me at the supermarket. Okay, sir. Please hurry, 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 hurry up with it. It will be ready soon, sir. Papa, Me, I no dey drink Abubakar o. Wetin be Abubakar? How you go full this jug, come carry small milk and small this thing, go dey put inside? E good. If you no wan drink am, leave am. You no dey drink am, make I taste am. No wan drink am, leave am, I drink am by myself. Make I taste am now. No, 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 no. Drink that one. Make I do my own here. Come on. Where you go bring this bread? You no wear raincoat since? Rain no dey fall now. If to say rain dey fall, dem for give am raincoat. Maybe na there that number dey. No, you no put am. Maybe no get certificate na, na im make you no carry the number. Na new bread. Yes na, you no see am, still dey fresh. Papa P. Good. Hmm? You dey expect person? No, maybe na you. I no get any visitor. Who be that? Papa P. Go check. No, make I chop finish. Eh? Na me you talk to like that? You fit dey here now, people go dey knock. And na our customer. If you knock, they still dey go begin vex. You go buy from another person place. Na true talk, na true talk you talk. Okay, go. Ooh! Na wetin? I bring breakfast come for una. Ah. Papa! Come o, God don throw away manna from heaven. Come for us. Wetin be that? I bring breakfast for you and your son. Which nonsense breakfast? We tell you say we dey hungry. Papa P, I know say una go need am. Eh? That's why I put dessert beside all the food make una take enjoy una sef. Caro, na me dey prepare poison for abi? You wan give me come? Poison no dey inside this one. Na me do am. How I go take poison? Ah. Ekwe ke ekwe. How I go take poison person wey I love? I love you with my head and toe. Baba, you don enter be that o. You don enter one chance. Auntie Caro, bring the food. Bring am. What you wan do? Ah. Make I carry am go inside. Caro, I no like you. One bit. I no like you. You no go fit get me. Go find another person. I take God beg you. No dey disturb me. You hear me so? Carry your poison. Give am. Go. You no go fit get me. I don dey chop agana before meeting dey start. Na tell you. Okay. Carry am go that side, backyard. That side. Chop am. You chop am finish. You return plate for am. Even though Caro dey good for me, but I no send am o. Na Nancy I love. You say you no go eat. Come back. Nancy dey wear oyibo pant, na him make me dey pant o. And the chant o. Abeg my pikin. You wan go that kind of food from that woman? Support me. That. Papa, that woman like you well well. I don't know what you dey do. Do make you marry her since you no get wife again. Yeah. Na me get all this shut up, shut up, shut up. You know why? Wetin? Because you dey go join wetin God no join. Ah ah. Wetin I do now? Nap. Baba. This is what I go tell you before. But I say I no go tell you na later. Since this matter don come ground now, make I come tell you straight. Na wetin be that? Na Nancy I like. Chief Frank daughter. Papa, e be like say you dey get malaria and typhoid o. Which one come mean? That girl papa no dey allow you make you near her. Make I tell you, I must do everything to marry that girl. Because marrying of that girl na change of our destiny, me and you. How? See, that girl dey go obodo oyibo. Obodo oyibo? I dey tell you, UK. And as you dey comot, you dey follow am. Me? Yes. Yes, because me I go dey here for our company. You go dey that side. Dey bring motor for our transport company. Why you no tell me since na make I dey plan for you? I come dey misplan for your head. Me we dey even get meeting today. Na because of this food wey we dey eat. We just chop finish now, we just baff go meet am. She go dey even dey wait for me that side. No, no eat again. Make you dey pray. That one better na pass the food. Make you prepare, I dey go, I dey come. No chop again. Dey go, make I dey go. I dey come. Papa dey go. And your papa sabi better thing. She be our ticket, double. Please, may I know who I'm talking to? My name na Apology. Who dey talk? My name is Nancy, and the phone you're using to answer this call belongs to me. Ah. Thank God you call o. I for don carry the phone go give police. Ah. Please, you don't need to take it to the police. It's my phone. It's my own phone, okay? So how can I get it? Pay me for security and collection fee. If not, I go carry am go give police. Then you go come there, come fill form before you go collect am. Please don't worry, you don't need to give it to the police. I'll pay you the security and collection fee. It's not a problem, okay? Okay, see, I'll give your father the money, so he'll give it to you, then you hand my phone over to him. No, no try am. Why? Me and my father no dey do joint business. Dey do his own business, I dey do my own. Okay, no problem. So how much are we talking about here? 1,500, no negotiate. 1,500. Oh, it's not a problem. I'll give it to you, okay? Ah, I'm waiting. Thank you so much. I'll come pick it up myself. Wise man. 1,500 for wetin? He said it's for security and collection fee. My son? Yeah. Him dey do security now? Look, Mr. P, I'm not bothered about the money. I'm happy I found my phone. I can afford it. My daddy will give it to me. It's not a problem, okay? So you want to pay am? Of course, it's chicken change. What's 1,500? You be big girl now, no problem. No pay am. That thing wey I wan tell you, make I tell you here, abi anywhere? Mr. P, please. See, we're already running late for the supermarket, and my daddy's gonna be angry if he finds me still here. So we need to get to the supermarket, pick up the things we need to pick up, then go to your house, and I look for my phone. Then you tell me what you want to tell me. My house? Yes, to look for my phone, first of all. I park outside. Okay, let's go. Na because of Nancy, Nancy wey I fancy. Even though Caro dey kolo for me, but I no send am o. Na Nancy I love. Eh, my papa say make I come tell you. Say make you keep that food for me. When I come back, eh, I go come eat am. Na him talk like. Na him send me. Yeah. The food dey. Eh, come make I ask you. Abeg, why e be say your papa dey deny the love wey I get for am? I love am. No talk too much. When I come back, we go talk well well. By that time, I don chop. Eh? No worry. You mean am? Yes, I mean am. I go talk well well. Make sure say nothing happen to that food, eh? The food dey. When you come back, I go warm am. No problem. I go warm am before you chop am. No problem. I go talk to am, eh? Yeah. When I come back. No tell. Na because of Nancy, Nancy wey I fancy. Even though Caro dey kolo for me, but I no send am. Attende Domine. Et miserere. Quia peccavimus. Akpan. Akpan. Oga! Oga! Ah, Oga, Oga, I dey o. All corrupt, sir. That salutation remark is not all corrupt. It is all correct. Oh. Okay? All correct, sir. Better. Sir. What are you doing right now? Oga, Oga, I am manning the gate for you. I'm manning the gate. Amo. Where is Nancy? Okay. Nancy, he been talk say him dey go market to buy some food material and food cookeries to come and cook, because he talk say big man house food go dey plenty. It's all right. Why are you not in your security uniforms? Oh, see, Oga, Oga, see, you know say as you dey like so, Oga, na only one wey I get. So because of that one wey I get, I have to use my sense of economics and management. When I use that sense, I go wear am, wash again, wear. One is not good enough, Akpan. Yes, it's not good enough. Tell Nancy to see me and collect some money for your uniforms and security kits. Oh, Oga, Oga, all corrupt, Oga, Oga, thank you. Akpan, I want to take a walk. Oga, you want to take a walk? Yes. Thank you very much, sir. Thank you. Mention it o. Thank you. Mention it o. Attende Domine. Thank you. Mention it. Et miserere. Ah. I go to open the gate o, Oga. I don die. Wait o, wait o, wait o. Na me una dey laugh? Eh? Modern demons. Na me una dey laugh? Make I tell una wetin una no know. You see, eh? The downfall of a man is the beginning of his life. If una no know, make una know. Meaning? Una dey laugh me now because say we dey here together, see finish. But breaking news, I dey write my single. If that single drop, all of una go dey beg, dey cry, make we snap. I love you. Na wetin una go dey do. Make una go marry. Useless man. This whole thing na troublemaker. The guy like Sense dey be. Nonsense people. Ask me for friendship. Holy Ghost fire. He toast you? Yes na. He toast me and I nearly slap am. Okay, okay, now I understand. So all the girls wey him toast and ask to sleep with them and dem no gree, na all of them him dey call ogbanje. Na so, na him way. He goat. Idiot. I hate that boy. Unu ma uche jeje album. Say album go come out soon. You go beg am. Make we wait for Nancy, she come, eh? How much I wan go make for market now wey go reach 1,500? No, no, no. Make I wait for am. I beg. Make I wait for am. I wait, I beg. Who is it? Sugar plum plum. It's me, Oti baby of life. Chai. Sugar plum plum. Haven't I warned you? Stop disturbing my peace. Oti. Baby, baby, calm down now. Na love matter. Your love dey scatter my dada, abeg. Eh? Madman dey do love? Ah, I beg your pardon. My boyfriend is not mad. Everybody go dey talk to now. This one na jobless idiot. He no get work. So no follow am talk. Just leave am first. No, I agree o. I agree. I dey mad. Abi? Shey you wey dey okay wear your shirt like this? You see this your boyfriend? Na confirm madman. No, just carry your eyes see wetin he wear. See wetin he wear for body now. Ewo. Sugar plum. Plum plum. Hey. You see wetin you cause? You see wetin you cause now? I dey warn you o. I dey warn you. I dey warn you. I go forget my fingers for your eye. I dey warn you. See this one. Dey your lane. Dey your lane. Dey your lane. Come on there. Baby. Sugar plum plum. Baby, come, okay? I'll correction you, yeah? You no get work o, I swear. No go worry you now. Baby. See wetin dey come. See you. Only you two, three, four, five. Why you no get work? I no get work, but at least I no wear my shirt for back. Wetin be shirt? If police catch you now, say wetin you dey do, wetin you dey tell them? Oh boy, I get work o. I never get your time. One plus. Na wa. Eh? Na which kind bad luck be this today? Eh? Maybe no apology know say today go tough. Na im make I no even venture near market. Eh? Eh? All these dark house people, their own na to dey bring money or you, they go carry your market. Eh? They no care whether person sell or person no even sell. Eh? Poverty na equal to sufferty. Because all this run wey I dey run since morning with empty belle, na because say I no get money to pay local government. Eh? To say I know, I for just dey my house. You no see no apology. You know say today go tough. Eh? Abeg, dem fit dey come o. Dem dey come o. Customer, make una come o. Make una come buy goods from No Apology Nigeria Limited. Come o. Market today. No apo. Ah. No apo po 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 apology. Good morning. Oi, how far na? I very fine o. Wetin dey happen? Fine. You no comot today? Why you dey here? No, no, no. As I woke up this morning, my spirit come touch me. Say make I dey here do my business today. And I dey feel say the business go waka, go move well well today as I dey. No apology. Yeah. I no believe this one o. I swear down. It's either say you don mess up where you dey go do business, or you dey expect one Oshere for the area. Sure. Abeg, abeg, I no want trouble now. I dey here dey manage my business. If you wan buy something, make you buy. If you no wan buy, please, leave me. Okay o, if you say so. You get boxers? Boxers? I know say you go look for my trouble. Eh? I know say you go look for my trouble. Wetin happen? I know say you dey look for my trouble. Eh? Which one be I get am for boxer? If you wan box, na make you go stadium, go box. I be coach. Ah, hey, you don burst my head. Ode, go school. No book for where boxers na that drawers wey we dey wear under before we put our trouser. Na im be boxers. The thing wey dem dey wear inside. Eh, dem dey put am under before you wear your trouser. Na im be boxers. No be short knicker you dey call boxers? See mumu. Ah. School night teacher. You see yourself now, I better pass you. Wait, wait, I get am, I get am. No be him be this? No be him be this one? Na you dey call boxers? Boxers. Na boxers e be. Abeg, na 500 naira dey sell am. If you wan buy, you buy. Whether boxer be short knicker. You dey call short knicker boxer? I see that one. Ah, 500 naira. I like am o. Check am. Leave am now. Eh, check am well na. If no be me and you, I dey run. Eh, no, na just look am na. Check am. Okay, I like am. 500. Bring that singlet, make I see. This one. Apology, leave am. I dey leave am. I know, no be business I dey do. Check am well. If you check am, you give me money. How much? This one na 250. 500, 250, na 750. Yes. Right now, give me. I go run you the bar later. Eh, no, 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 no. If you wan buy now, make you buy. No go come here come spoil my market. You wan spoil my business. Na so now, abi? Yeah. Na so. Okay now, no wahala. No be money. I get your money. Give me change. Change. How now? No be 500, 250, no be 750. Give me 250. Give me your change. I no get change o. Eh? Na tomorrow. You say? I no get change. You say? Give me 250, joor. I no get 250, except you go collect one singlet join. I no get change. Tomorrow, give me singlet, I no gree. Oti, oti. No abo. Oti, oti. No abo. Make I check whether your face As I buy something, I get luck, I get luck. Na that one, no worry. So that thing na short knicker, no be boxer o. Na boxers, jare. You dey tell wetin I no know. You're so funny, sis. Oh my gosh. I can't wait. Hey, sis, don't forget to send me my Oyibo pants. You know I love them so much. I know I miss you too. I can't wait to come join you in the UK. Yeah, Dad is almost done with preparations for me to come over. I know, right? I miss you. I know it's gonna be fun. Mad, mad fun. You know how we do it, sis. Oh God, you're so crazy. I'm gonna call you back, okay? When I'm settled and when I'm home, 'cause I'm on my way back from the supermarket. I went to get something for Daddy and myself in the house, you know. Yeah, I know. I'll call you back much later. All right, sis. Bye. Take care. Love you. Oh my God. Na sister be that. Yeah, she's in the UK and I'll be joining her soon. And she's sending me more Igbo pants. Ah. Too like this your Igbo pants. Of course I do. I mean, this is for big girls. It's not for everybody. You know, it's for selected few. And it's not cheap, so you know what I wear. Come on. I dey like am too. Igbo pants, design, design, design. Ah, it's for big girls, you know. You're so silly. Where we dey go now? Your house. To get my phone. Oh! Oh! Na true, na true, na true, na true. Ah, abeg no vex. And even the thing wey my tell say I go tell you. After I find my phone. Make I turn, make we dey go house now. Yes, please. Wow. Yeah, come. Wetin wa? Wetin dey pursue you? So why you dey run like Major? That council people. Huh? Since morning, they dey pursue me. Anywhere I go, they go come there. They even carry soldier, they pursue me. Soldier? Eh, I get luck. If not be say, I remember when I go Olympic, come run, they for catch me. Hi. Me na, thank God say I no go there today. If not, I don dey here sell market small. Hi. My man don travel comot. You get luck. But then get all this. What is the be this? Okay. What be this? Ah, Papa, una don come back. See, make I tell you. Before I count three, eh? Go bring the phone wey you thief from my baby. Go bring am. Wetin happen now? Which eye service you dey do now? Na you get the phone. You dey craze? Person wey get the phone go pay for security and collection fee. Tell me say na joke you dey joke. Mr. P, please, please. I don't want any trouble. I don't want trouble. All I want is my phone. That's all. No apology. I will give you your money, okay? You wan pay am? Yes, yes. I don't want troubles, please. Here. See, this is a 1,500. Please. So can I have my phone? Let me look. Not like this one, you don't go. I don't want trouble. All I want is my phone. But where are they? Thank you. And be sure everything is intact. Queens. Thank God we don see the phone settle am. Make me you enter house. Make I go tell you what I wan tell you. What I don tell you before. Before I carry you comot. Hope you won't waste my time. Small time. Before I carry you comot. 10 minutes. 10. Yes. Almost 20. 10. 10. No apology. Na who be that babe wey your papa dey with? You dey craze? Maybe me and you see them now, you no ask them. Wetin dey do you? Simple question wey I just ask you. No be simple answer I just give you. If you want the big answer, go inside, go meet my papa, then you ask am. You too dey rack sense. I comot go here. You no go carry your goods go display, know whether you go sell am. Abi o. Yes, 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 yes. Make I go display for where your own dey. Come, come carry this one. I dey fall for you. You don tey wey I dey fall for you. No make me kneel down. Since when this thing dey my mind, I no know how to talk am. Abeg, I like you die. I wan beg you for something. Okay, what? Abeg, close your eyes. Why will I close my eyes? Huh? Because I get surprise for you. Close your eyes. Okay, my eyes are closed. Can I open them now? Open it. Mr. P, what is the meaning of this now? Oyibo pant. I wan take am for proposal of marriage for you. Nancy, abeg. Hey. Abeg. Hey. So you want to marry me, right? Yes. No problem. But I have to think about it. That one na 5 over 10. Abeg, before you go London, give me the remaining 5 over 10. Make my mind go rest. At least make I know say even if you go London, I don marry be that. But I just said I was going to think about it and give a reply. Let me have the Oyibo pants. Thanks for it. Thank you very much. So, I will take you. I'll take you. What's that? Oh. Please come and take me home before my daddy comes back. Okay. Good afternoon, Mr. P. Otiba, you no go market too? I go. Sister, good afternoon. Good afternoon. Papa, you dey comot again? Dey comot? No, this time around na dance. Come, we dey comot. Let me take you. No apology, your papa dey commit o. Shut up, you dey craze? If you talk again now, you go pay for this place where you dey stand. Sorry. You dey craze? If Nancy loves you back, abeg you see Carol, she dey kolo for you, but of course you no send am o. Na wa for you, chai, Oti, you be guy man, Okija, you be guy man, Sophia, your mouth is sharp like razor. Na wa for you o, na wa for you. Hey. Said Daddy has been asking about me. Ah, no. So I tell him been go buy food material stuff, you know, for the cooking things. Yeah. What are you doing about? Don't worry, don't worry. Mr. P, thanks so much. I'll see you later, okay? Okay. See you. Huh? Later. Okay. Come help me carry it. Wetin happen? So when your face be like shit wet on the ground. Wetin happen? You well so? Na now you dey ask me better question. I no well. I no well. Leave me. Wetin happen? Since na only you be the better person wey I visit come. See, I no know as una man dey behave. Una no dey do woman well well at all. E good make person love person. The person wey you come love, how dey do you ignorant ignorant? Ah, no, no, that one na long bad. And I saw that man dey do, and I saw that dey do. Wait, wetin you dey try talk now be say person break your heart? And the thing wey happen be that one. I love how he left me that night. E don dey give me headache. You see that thing wey I dey talk? Spider-Man no dey work for Nigeria. This love, no be everybody dey. Person go dey, dey love you. As in, he wan die on top your matter. You go leave am, go dey love another person. That same person wey you dey love go carry your heart, keep for stone, use another stone. No dey cry. Don't drink, don't dey cry. Yeah? No dey cry, yeah? I go dey cry my own. No dey cry. Take heart, oh. No. Hey, yeah. Love, man. You know my sister. Thank you. Thank you. Akpan. Akpan. Oga. Oh, Oga. Oh. Oga. Oh, Oga. Oga. All corrupt, sir. Obong Akpan. I've told you it is not all corrupt. It is all correct. Oh, Ajuaya. I understanding, sir. What do you lack in your duty? Oga, you see, I want to say may God bless you very well because I don't lack anything no market. Since that time wey I been dey lack, but you come buy me my uniform. You come buy me that long torch light and every other thing. I even get machete. I don't lack anything on duty. I don't even lack on duty. But one thing, Oga, na only when you go sleep, na that time wey me also I don do confirmationness say you don sleep o, me too I go go sleep my sleep. And I go wake up in the morning when Hausa people dey pray, dey do Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu. Will you shut up, idiot? Akpan! Jesus Christ. You mean I pay you to sleep when you are supposed to watch over my life? Oga, e be like say you no understand wetin I dey talk. What I'm talking about is not what you talk about. And what I'm talking about is, Oga, when you go sleep, I know say you don sleep well well. Then I confirm. And na that time when me Akpan go go sleep my sleep. Akpan, do you know I can sack you right now? Do you know? No. Oga, abeg. No be like that. Oga, na sleeping of tongue be that, Oga. You better keep that tongue awake before it leads you into temptation. Foolish boy. Thank you, sir. A menace. Thank you, sir. A moron. Thank you, sir. A social risk. Thank you, sir. A baboon. Thank you, sir. A scallywag. Thank you, sir. All corrupt, correct, sir. Yes, sir. Now, listen to me. Somebody will be coming to collect those crates of beer. Make sure you bring them out for easy evacuation. Is that clear? All corrupt. Correct, sir. Yes, sir. Na so e be, yeah, yeah, yeah. Na so e be. Where different people dey with different character. Na serious matter. Serious matter. Na so e go be. Where different people dey with different character. Na serious matter. Hey. Serious drama. Oh yes. Plenty wahala. Serious drama. Oh yes. Plenty palava. Na so e be. Serious drama. Auntie Caro. No apology. Welcome o. You no go market today? I no go. E get as body dey do me. Body no dey do me well. So I say make I stay for house today. See how the body go be. Anyway, since na you dey, I fit talk to you small? Ah, no problem. Wetin be that? Na concerning your papa. Na him I wan talk to you about. My papa? Wetin my papa do? See, no apology. Your papa dey do me ignorant, ignorant, and e no good. Na my papa you dey call ignorant? Ah, I no insult your papa na. I no talk about your papa bad. No be the thing wey I mean be that. No apology. The thing wey I bin wan tell you be say, look, as you see me so, I no love anybody except your papa. Na your papa I love pass. I love her with all my heart, all my body, with all my womanhood. But your papa no wan love me back. I no know why. You love my papa with all your womanhood. I love am. Eh, you go tell my papa when you see am now. That one no concern me. Na me be my papa. No apology. I know say you no be your papa. I know. But I know say you get power to talk to your papa. Eh? To love me back. Help me tell am to love me back. Talk to am for my behind. Make I tell am say you love am, abi? No problem. Tell am say you love am. Finish. Nothing goes for nothing now. If you know say you serious, you wan make I really talk to my papa well well, you go shake body. You shake body well well. That one no hard me now. Shake. No be that one. Ah, shake body. Wetin I carry that one do? You go pay. No say na anointing dey increase vision. So if you wan make I talk to my papa well well, you go kudi money, go pay. Comot for road, wetin you dey talk? No apology. You know say as the money too much, I no fit carry the money just give you like that. But if you go allow me, make I dey pay small small, I go fit do that one. Ah, okay, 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 fine. But another condition be say, as I dey talk to my papa, you go dey prepare special food for me. Anytime wey I wan eat special food, you go dey prepare while I dey talk to my papa. No apology. That one na the one wey I good inside. I know how to do am well well. To prepare you food. Yes, special one. No wahala for that one. I go dey give you good food. That one no be problem. Just help me tell am say I love am. I love am, no be small. Make him love me back. No problem. No problem. I go do that one. No problem. Okay. Abeg, make you well quick. Ah, you go well soon. Ah, the story is bright and fair. The day is good, is good and good. Oh, happy day of yours. All corrupt, correct. Just shout. Akpantastic Akpan. Call that name again. The Honorable GM. You can call me anything you want to call me. The only bushman in the city. What are you doing, man? So why are you excited? Why are you marching around? Why are you happy? What's the secret? Na you dey talk this kind thing. Even if person ask you, no go talk say, "See that guy, Akpan no get any secret o. Akpan aba iwang iwang, so bong me fear." I don't have any secret. I just dey like that. You sef, you know now. I just like that. A very free person. You know now. You see why I always call you the bushman in the city? What are you talking about then? What I meant was, why are you marching around and disturbing everybody? Why are you happy? What is happening? Okay, so na that one. So you been wan use small grammar, come destabilize my nomenclature. You leave that thing o. You think say I don't know anything. I know something. So you, as you dey so, you don't even know the date of the calendar month. Na today, na im be the last day of the month. And Oga is going to give me my salary. So that is why I have to walk around and do late for the money coming salary collection money thing. So that is why you're marching around like a fool, disturbing the whole neighborhood. Point of correction. Point of correction. I was not run around to disturb the neighborhood. This is called jubilation for money collected salary coming thing. Okay, continue. Okay. Bushman. The day is bright, is bright and day. Happy day, oh God. Happy, happy, hooray, is bright and day. Oh my own, oh my own, oh my own, oh my own. You will see my own. Ah, Papa, this one wey you dey happy like this. Wetin happen? You win jackpot, abi pool? Anybody wey win pool no go me half. Wetin dey do me now? God don dey change our condition. Wetin you mean, Papa? Wetin happen? Make I best for you. Even though say you no dey drink beer, na today I for buy beer for you. Papa, you're speaking in parables. I don get wife. Wife kwa? Na Caro? If no be say you be my pikin, I for say make thunder fire you. Aha, Papa, wetin I do now? How you go dey wish me Caro? You know say she be bad luck. No, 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 Papa, that woman love you well well o. Shut up! Shut up! Nancy bụ egwu eji. Ebe ahụ. Make I tell you, with Nancy, you don go UK. Eh. In fact, you go go. I mean, you go go now. UK. I dey tell you. Hey, Papa. Oh my own, oh my own, oh my own, oh my own. There will see my own. Eh, see your own. Maybe you will see Asampete. Asampete. Oh, there we see. No, I go move o. I go move. Officer, how are you? Ah, Sophie, you no go school today? Are your eyes on holidays? Meaning? You see me dressed up with my books, and you're asking me if I went to school today. What time is it? Be like say head no correct. You see watch for my hand now. You see watch for my hand. Which one be time, time? Well, I can oblige you the service of a timekeeper. And by my chronometer, it is 23 minutes past 3 o'clock. As in morning, afternoon, or night? Are you blind? Blockhead. Can't you see it's still day and rolling into evening? No vex o. Wetin be that thing wey you talk before? When? Before the rolling now. Blockhead. You see you, eh? One day I go block your head for this compound. Margaret Thatcher, baby tolo tolo. Na so you go dey find person wey go better for this yard. Sir, he proposed to me and I accepted to marry him. Really? Yes, sir. You like him? I do, sir. Besides, one is not getting any younger. I see. As long as you're happy with him. He's a jolly good fellow and always ready to help. Well, in that case, tell him to see me on this. Okay? Thank you, sir. Yes. Thank you so much for your consent. You're welcome. You know you're like a daughter to me now. Eh? Thank you, sir. So get the meal ready. I'll be back in a jiffy. Na so e be. Yeah. Na so e be. Where different people dey with different character. Na serious matter. Serious matter. Na so e go be. Where different people dey with different character. Na serious matter. Serious drama. Oh yes. Plenty wahala. Serious drama. Oh yes. Plenty palava. Na so e be. Serious drama. Okay. Plenty wahala. Serious drama. Plenty palava. Na so e be. Mr. P, chai, how e go be? How e be now for you? You look your face, I just be like say, make I begin dance for you. That is why I could not wait to come share the good news with you. I know. Thank you very much. Chukwu na-ekwe ezigbo di. Chukwu gozie gị. Hi. I don't know what I dey do again. Hi. Thank you. Obi, I go tell your papa make he help me do paper, make my son follow you go UK. Why? We will make the paper. Why do you have to go meet my daddy when I'm here with you, your wife to be? Come on, you don't need to go meet daddy to do anything for you. I'm here. All it's going to cost you is just little money. That's all. Ah. I don't know say you dey do paper now. Eh, now. Ah, thank God. This is not my wife thing. Like, how much you think go? You know, going to the UK is not easy. So, for you and your son, it's going to cost at about 500,000 naira. But you know I love you. And you're my husband to be. Yes. So I'm going to tell daddy to pay half of the money for you while you pay the remaining 250,000. Oh. Hey. You're my husband now, anything for you. Hi. Thank you very much. So if I just pay am, no more. Straight up. All I need to do is to send the money to my sister in the UK, and she starts working on your documents. As soon as it's ready, off we go. Oh. Oh. Thank God, thank God, thank God. I don't get cash for house now. I know say I get like 150,000 now. Maybe tomorrow or next or anytime, I'll just give you the remaining balance. But I'll give you 150 today. Mr. P. To start. Is the earlier the better. You know, these UK people, there is a way they behave. So it's good you pay up all the money on time. It's not easy to get opportunities like this. So, but I have to warn you about something. Warning? Yes. Yes, because I don't want you to jeopardize this opportunity that has come your way for you and your son to travel to the UK. I don't want you to spoil it. Ah, the grace, jeopardize. Jeopardize. Yes. Hi. Let me warn you. Don't ever mention it to my daddy that I'm helping you secure documents or whatever to go to the UK. Don't try to mention it to him. Me, I no tell am. Why would you? It's between both of us. Oh, okay. Don't mention it to him at all. Okay. So you don't lose your chance of going to the UK. Oh. I dey mad, I go begin lose again. If you want your papers to come out, just don't mention it to my dad. I trust you die. Please. You my wife. But I love you now, so I will do anything for you. Okay. So you said, well, you give me 150 now, right? In the evening. Okay. This evening, right? If they begin ask for the money, pay am for me. Then I will give you. Uh-uh. It's supposed to be your own money. Okay, okay. No vex. No vex. And don't forget, you're supposed to come see daddy soon. I go even reach there before you, sef, since we are going to the market. Okay, so hope you're not going to see daddy like this. No, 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 no. Wear something nice. No, no, no. Find something special I wear. I dey go wear something wey good. You know say since wey I discover say I be fine boy, you still no let me rest. Dey bath four times a week. A day. Daddy loves men looking good. Wetin happen sef? Wetin? You too do. You too say you fine. You just dey okay, just do anyhow. Oti, I am Sophia, the beauty, and the no-nonsense brat that lives in this illiterate infested public yard. And you, Oti, you're just an ignoramus. Eh? Igigini? No, no, are you, no, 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 go, don't just go there. See, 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 see. Anything wey you talk, I buy am. But you see that last one wey you mention, that igi something, no try am again. No, just, no try am again. No try am again. No try am again. I no like am. No try am again. I dey tell you. What do you know? Blockhead. The only thing you know how to do is to run after everything in skirts. Madam Sophia, tell me, am I supposed to run after everything in trouser? No, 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 tell me now, as you too know. Am I supposed to run after anything in trouser? You suppose dey beside the toast you, no, no, make you know. You Suppose dey happy say someone like me just come out dey toast you. Ugly girl. You're just a male dog. Jesus Christ. You are just a male dog. Jesus Christ. And listen, let me warn you. The next time you try to pay any advances on me, Oti, you will regret ever meeting me in your life. Hey! Make una come o! She don mess up. She don bring out herself. I think say you know book. So all this thing wey you dey speak na cut and join. You see? Who give you advance? I give you any money? You dey sell anything wey I wan buy? Where advance take come here? I don give you money before? Bush girl, I think say you know wetin you dey speak since. Rubbish. What do you know? You're just an illiterate. Look at this bunkum. Did I say you pay any advance to me? I don't know. Why am I even wasting my time exchanging words with a slow brain like you? Jesus Christ. I have more important things to do. Arrant nonsense. Miss slow brain. You see your type? Sophia, well done o. I dey greet you. You no even answer. Na when you don reach 32 years, you go, I know your secret. Oti, make you comot. No, dey do shakara now. Small time, na church you go dey dey. Na wa o. Wetin dey do you? No be question I dey ask you. If you say no be me come out now rescue you, she no go waka comot. She dey tell you now, dey insult you with all this English for this life, dey destroy your life. You no fit talk. See, I dey try. I just dey try make I control wetin this girl download for my system now. No come dagbaru me again. No add salt to the injury. So abeg, dey your lane. Abeg, shut up. No come dagbaru me again. No come add salt to my injury. The time wey the girl dey destroy your life with big big English, dey talk English, dey spoil your life. Say you be bunkum, you be bunkum, you be compound infested area. You sit down there, you dey look like mumu, you no fit talk. No be pity I pity you take come meet you. Why you wan know? No, tell me, busybody, why you wan know? You wan carry me go that una gossip business center wey una dey dey gossip people, abi? Free me. Na because I pity you for this compound. Everybody dey insult you. Na im make me come meet you. Yeah, dey smell. Come. No go like that now. Eh? Forget that girl. I just say, like you, forget all these things. Come out this, come out, come out, come out for road. You no dey hear Bible talk. Bible say my temple is the temple of Mr. P. Na him I love. Na him go love me. Comot for road. Na every woman wey you see, na you go dey follow, dey toast, dey do guy, dey follow, dey do guy, dey follow. Make I tell you, no like me, I no like you. I no like you. I pray say one day you go follow ghost, dey toast ghost. Hey baby, oh baby, till you enter grave. Mumu. Na you, your papa, your mama, na dem go toast ghost. I wish you the same. Back to sender. Wetin happen sef? Wetin I be like? I no see better person follow. Na you Raskimono I go follow. Wey your head, if dem turn you upside down now, dem go take you mop ground. You mop ground. I no dey warn you. Say what? No dey call me Raskimono. You be Raskimono. No dey call me Raskimono. I no dey like that. No dey call me Raskimono. No dey call me Raskimono. Yeah, dey call me anything, but no call me Raskimono. I no like am. No una dey do anyhow na. No be women una be. Women fine, but na fine. Na for church na where men no go dey again that time. Today dey fall. Na 2 years, one time go reach. Oti, Oti. You go work? No, I dey go fight. Huh? You see person wey dress like this, this early morning, you dey ask me where I dey go. Na you I go ask that question. You no dey go work? Oti dey well. Baba Dude. Well, I dey wait for my in-law. In fact, my future in-law. Wetin that one come mean now? I want to go propose my wife today, Nancy. You wan marry Nancy? Wait o, I no get the gist. You sure say she go gree marry you? Person wey get this kind company, this kind big company, but which girl no go gree for am? Your mirror dey deceive you o. You know as your face be? Okay, if the girl gree, im papa go gree? I go try my best. That's the person wey get this guy, Mr. P Transport Company. I go try my best. But wetin I know be say I must marry that girl, come rain, come sunshine. Okay o. I wish you the best of luck. But no forget say Spider-Man no dey work for Nigeria. That one I know. But I only say me, I no be you. Me, I dey do my own one girl, one on one. I no be you wey dey carry girls everywhere from here. Anywhere wey you see girl, you carry. You wey dey carry girl. No talk am again. No just talk am. I go change am for you here. No talk am again. You go beat me. Huh? You go fit beat me. Hey! No, come now. I go. Hey! No worry. Make una come o. I don keep person. No. If you see me, if you hear me call Jesus Christ for your fight, call me bastard. You say you no dey hear. Talk that thing again. Wetin you wan make I talk? Just say I dey follow women up and down. You get girlfriend everywhere, dey follow women up and down. Thank your God. Say. Na one reason make me leave you now. What be that? Because now na money. But just no forget say thunder fire your neighbor. Spider-Man no dey work for Nigeria. No forget that one. Come now, idiot. Before you wan come fight me, go print invitation for burial. Idiot. No whether they go do your bachelor's, your wakekeeping. No apology. Auntie Caro. No apology. Auntie Caro. Abeg, no dey call me Auntie Caro again. I be Sisi. As you see me so, I be Sisi. Complete a young girl. You see me? Fine, but first, you bring my money, the consultation fee and the other things wey I take dey do the runs for you. That one no be problem. But come make I manage to ask you something. How you dey manage with am for house? I dey move accordingly. You mean na? No worry na, no panic. No be me you give the contract? Yeah. Very soon, my papa go use him leg waka come your house, come meet you. Dey beg you make you marry am. I'm not interested. I thought you first do me that. Na you know the one wey you go choose, whether you're interested or not. Actually, I go dey interested. Yes, as woman, you supposed to make yanga small small for this men. Oh, no do yanga too much o. He go leave you. No go leave me. You know say my papa na fast fast. Too shakara. No go let that one happen. You know say my papa dey fast lane. To God. E dey work. If you say no be say you be small pikin, ah, I for just appreciate you now with love, sweet, smelling flavor kiss. No, Auntie Caro, don't worry, keep the kissing, eh? Give me the one wey do for me. No problem. Don't give me the money, eh? Keep the kissing. Okay. Money no be wahala. Okay. I go give you. In fact, you know wetin? To show say I appreciate you. By this time tomorrow morning, very early in the morning, before you go market, I go cook special food, delicacy, just for you. That my special food. No problem. Go bring the money. I wan enter now, go bring the money. Abeg, me call my name. Caro, Caro. Auntie Caro. No dey put the auntie. Sorry, sorry. Or younger Caro. Younger Caro. You say make I keep my kiss, abi? Just no carry am na money. Just bring the money. The special food. I dey come. If e dey available today, I fit. Abi na tomorrow e go be? Na tomorrow. No worry. Wait, I dey come. Just bring the money. Wait, no go. Caro, oh, sorry, Caro, Caro. What is that? No, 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 I don tell you. See, Caro. Papa P. Caro, I don warn you several times. No dey disturb me. I no like you. I no dey chop anything from you. Carry your love go give another person. I no want. I don find who go give. I no go tell you this thing again, no. I don tell you. Why you dey do like this now? Why you dey behave like this? Eh? I don take all my body tell you say I love you. I dey take eye talk. I dey take mouth talk. You no wan love me back. Eh? But me, I know say for my back and for my behind, you dey love me, you no wan tell me. But if you come reach my front, you come dey pretend, and that one na hypocrisy. Hypocrisy, na you dey do. I dey love your behind. Yes. Wetin dey there? I no love your front, na behind I come dey love. Caro? Caro? I no go tell you this thing again, no. You hear me so? Shebi na the love wey dey my heart, na im I take bring this drink come for you. See. This drink na drink of love. This thing wey you dey carry come, I jump and pass. You no go ever see me. You no go get me. This your company, you no go see me. Drink am by yourself. I jump and pass. I jump enter you. I jump enter you. Make you just see See the kind of love wey I get. If you check my heart, check am well well. It's full of your love. I no want. Hey! Na you I love o. Na you I love. You go love me. For this compound, na you I go die with. I don tell you now. For dying, find another keke, no be me. Abeg. Papa P, abeg. Abeg. I love you. If I dey sleep, I dey think of you. Abeg. I love you. I love you. Mr. B! Mr. B, Mr. B, the international pilot, the managing director, Filipino Transport Company International Unlimited. We dey plumb fem. You're welcome. Thank you. Oga no dey? Oga don comot o. He don comot? He don comot. But he say make you wait for am. As your body dey so, na money, money full everywhere. He go, You dey craze. He go drop small thing now. No problem. I dey my motor. I dey wait for you. Oga Philippi. Mr. P, chai, how e go be? How e be now for you? This your business, so na one in town. This your transport business, e dey unique. You get the motor, you get the barrow, you get the keke. All na for the business. You're here. No apology. You're welcome. Yes. Yeah. I hear say your papa, my in-law, no dey. You mean my daddy? Yes. Oh no, don't worry, he'll be back soon. Ah, okay. You're looking beautiful. Thank you. I buy you something. Oh really? Oh, you're such a darling. Oh, thanks so much. You've been spending so much on me. Leave that one. You no be my finance. You mean fiancé, right? Fiancé, fiancé. Thank you. You're such a funny man. Thank you. Make I wait for my in-law. Yeah. You mean my dad? Oh, don't worry. You just wait for him out there. He'll be back soon. I follow you. Yeah. Make yourself comfortable. It's your house too. Thank you. Come on in. Yeah, I My know. Daddy's house is your house. Yeah. Okay, so feel free. Yeah. I'm actually doing something from daddy. Yeah, inside. So let me drop this thing. I'll join you soon. Mr. B, you say you love Nancy. Are you sure? If Nancy loves you back, I beg to see Carol. She dey kolo for you, but of course you no send am o. Now work for you, chai. Oh, chai. Big guy man, Okija, eh. Big guy man. Jesus wept. Chukwu ekpo m ọkụ. Hey, Abeg. You slapped me. Yes, sir. But na devil. Please. Abeg. E no go happen again, abeg. Slap me back. You came to my house to fight me, isn't it? E no go happen again. E no go happen again. Chief, maa m ụra. You know what? By the time I come back, I don't want to meet you here. Hey! Oga, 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 see. Something wey God don do for me finish, na devil wan come spoil. Hi! Chief. Chief. What are you still doing here? Oga, see. Eh? Oyibo man, eh, talk say to error na human being. To forgiveness, forgivenessness is human being. Chief, choose one. You dey choose error. I am done with you. Leave my house before I call the police. Chief, call them. Na me commit offense. Put me for prison. Call Air Force, call Army, call Navy. Na me commit offense. Make dem punish me. Chief, abeg. Abeg. Confess. Abeg. Forgive me. No. Akpan! No be Akpan. No be Akpan matter. Akpan, come. Come, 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 come. Thief. You see this moron? Yes, thief. I don't want to see him anywhere around my house. Is that clear? All corrupt, correct. Oga, yes, sir. Oga, Oga. This my boss says. Oga, huh? Mr. P, wetin dem call you? Dem talk say respect is reciprocal. You listen to me? Na wetin you do our oga make oga dey vexational vex now? Tell me. This is when I come down from when my wife carry me come for here. So sleep come take me. Na me and my idiot son dey quarrel for dream. The slap wey I bring make I slap the boy. Somebody come touch me. As the slap dey come down, na chief we meet. Ito. You talk say you slap oga? How you take slap oga? Agba, you no know slap like this. Ai, ai, ai. Sorry. That word there. You can come carry take slap me also. No, na make I show you wetin happen. You see that thing wey you do now, wey you slap my oga? If you say no be say I sabi you, na my machete I for take resolve this case. You hear me? Abeg. But because I sabi you. My friend. Abeg. Now, oga is very, very vexational now. You don't need to worry. You have to go and come back later, later again. You hear me? So that if it come back, come talk, maybe him fit listen to you. And listen attentiveness, and if it forgiveness of your sinfulness. You understand what I tell you? You fit beg am? Maybe I fit try, but I no know. Oga get gun? Oga na very big man, if it get gun o. When I come dey go now, I don discuss before. But that way wey slap me don begin. Sorry, no, come on, me no go shoot am. Because this matter Ah, my brother, well done. Hello? Yeah, bye, bye, bye. Where you dey? No, I dey road, I dey sell market. I come back house now. Wetin happen? Bye, abomination don happen. Which kind abomination? Come back, I no dey for this your nonsense question. Come back home. Is that anything? Na you go suffer am o. Na you go suffer am. Thank you. I be say every time, no, every time wey I dey sell market well well, na this man dey call me. Eh? Like say this man na enemy of progress o. said he's sorry. It was a mistake. He was sleepwalking. And he sleepwalked to my face. Sir, I'm sorry. Sir, this is my future we're talking about here. And I know you've always wanted my progress. Sir, this is one of those progresses I need you to consolidate for me. Please. I love him and I want to marry him. Nancy. Sir? I'm going to do this because of your relationship with my daughter, Kate. Thank you, sir. So I will look into the matter and then tell you my final decision on it. Thank you very much, sir. I appreciate. You can now go back to the house. Okay, sir. Thank you. Akpan. Akpan. Oga. Yes, sir. Oga. All corrupt. Correct, sir. Just sir. Akpan. Oga. You're a curse. Oga, sometimes. But God go bless you. Thank you for that compliment. Thank you for the compliment. This is your salary for the month. Thank you very much. God bless you. Thank you. You see, thank you very much. Don't mention. Okay, mention. All corrupt, correct, sir. Red about time. Hey, red major. Hey, hey. Today is bright, is bright and fair. Today of joy. Today is bright. Today is bright, is bright and fair. Oh, happy day of joy. Today is bright. Bright and fair. Oh, happy day. The day of joy. The day of joy. No apology. This one wey you stop there, where you dey go? No apology. Where you dey go? I don tell you make you mind your own business. You no dey hear? Ah. We no be friends again? We be friends before. Yes na. No, that time I dey pretend. Now, you're saboteur. I don see everything. Eh? I don see everything. You don expose yourself. Me saboteur? Yes, I pass you for physical and spirit. Eh? So you no go fit do anything. Why away? I don dey comot. Ah ah. This no apology no even sabi grammar at all. He say me saboteur. Wetin you wey senior me come be sabotage? Abeg dey go sef make I go hustle my market. You go slow down, slow down, slow down, slow down, slow down. Okay, okay, stop, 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 stop. Okay. Abeg. Wetin happen? Thank God say I see you. Wetin dey happen now? Na comot you dey comot. I wan go market. Ah. My papa in the house. Be like say him go dey. But I no too sure. Be like say him go dey. Okay. Hope no wahala. No, nothing happen. I wan know whether he dey house because na him carry key comot this morning. Him go dey. E be like say him dey sleep because I see all him transport departments there. Okay. The taxi o, the keke o, the barrow dey there. So maybe him dey sleep. Ah. Okay, thank you. Make I go buy something now. Okay, no problem. Later things. Thank you. Yeah. All my life savings, save everything finish. Not even all the struggle, I dey struggle, eh? For life, I come chop am like that. Even the girl wey even love me well well, wey dey give me bring food. Na me go dey kick am. No, I no go dey alive. I no go dey alive. Death too wetin? Wetin I go tell God? Anyhow, when I reach there, we go begin arrange am. Oye? Are you sure? If Nancy loves you back, I beg to see. See, Frank, the God that I am serving will never cannot let me there at all, at all more. Sooner or later, I will go elsewhere and kill you, Yobomo. You can go to hell with your blood money, Emo. You won't use my head for blood money. Ah, Kate, my angel. So how are you? Yes, we are doing well. There's no problem. It's only that we are missing you. Yeah, that's good news. Oh, you'll be in Nigeria next week. Okay, my darling, there's no problem. I'm going to make every arrangement to make you comfortable, okay? Yes, my dear. Actually, I was praying when your call came. Yes. Oh, that's all right. Bye for now. Expecting you, my dear. Father Lord, my prayer is that you keep me alive and bring back my daughter safely from London. This I ask in the mighty name of Jesus. Amen. Akpan. Where are you going? Amos chapter 2, verse 4. I don't want to repeat myself. Where are you going? Oga, I dey go for mountain top for prayer. I hope you collected all your things. Yes, Oga. Good. Go and never come back. Oh, Oga, abeg. Oga, abeg, don't do this to me. Oga, abeg. Abeg, Oga. I have finished with you. Oh, Oga, abeg. Leave my house. Oga, Oga, you see this thing where I wan go? This prayer mountain, na for your own kuro. Ade Arekpo, na for your kuro. Akpan, leave my house. Oh, Oga, if I tell you wetin happen for backyard, you go follow me go this prayer. Oh, Oga, ay, ay, Oga, Oga, ay, ay, no. Oga, Oga, Rewi, Oga, Rewi, Oga, Oga, abeg, Oga, abeg, Oga, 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 Oga. Oga, I thank you. I thank you, the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, for delivering me from the lion den, delivering me from lion. Thank you, God. Make you carry your work. Thank you, God. Thank you. The Bible talk say, "For the weapon of our warfare are not carnal, for the pulling down of strong people." Oh, down. Oh, Amos chapter 20, verse 5. Thank you, God. Thank you, God Jesus. Thank you, God Jesus, for helping me from the lion den. Lion den. Ete me te for ete me ritual. Ete me bangot. Ete me ngweno na baba. 250,000 naira. We go work hard. Harder. Because the money wey I don save now, say, make I just prepare am, make we take buy land, take build our own house. I go now use am, make we use am for this our London movement. How much you don save? I don save big money o. Big money? Big money. I go keep hope for my children. 100,000 naira. 100,000. That means we dey look for 150,000 naira now to join that one. You get where I go for bring, make arrangement for 50 today. Join the 100, I will give am 150. Then 100 now go dey look for. No problem. What's the run? Make we say, We'll try our best. If you cross go now, we will not get any problem. No, no problem, no. Because when you reach there, you no go begin play. No, I go play. I go dey ship cars for you. Dey ship for the company. Everything for the company, yes. Leave keke first. Dey ship motor. Okay, I will ship. Na so e be. Yes. Where different people dey, different, different character. Apology. I don dey go. Wetin happen? You don finish for today? Eh, na, I don dey go now. You never go? No, I dey hustle. I wan make money. I don get money. I dey go obodo oyibo. Na wetin? E be like say malaria or typhoid don dey hold you. You dey craze? You no go understand. Eh. Anyhow sha, I don dey go. You no go understand. Obodo oyibo call. Now you know I don go. Bye bye. No problem. I go meet you later. I no go understand. I fit die on top your matter, eh, Karomo. Papa P. Papa P. Papa P. Hey. Oh. This man don rush comot outside again, eh? He no dey house. Ha! And I be dey hurry, dey rush, say I go quick finish, come give am this food as e dey hot, only I go chop am finish. But now he no dey. Hey! Wetin I go do? I get one flask now. I'll go keep the food inside the flask, cover am. If he come back, he go whack am. Papa P, my own. Caro, Caro. Oti, how you dey? Caro, Caro. Oti, Oti. If you dey call my name like this, something dey. See your makeup, eh? Your makeup dey make me up. Na mirror I bin dey use. Chai. Get wetin I wan tell you. Wetin? Why be say people go leave people wey dey send them, go dey send another people? Huh? Why? Otim, look, make I tell you. Make you dey mind your business for this compound. Dey mind your business, I dey tell you. Wetin? Eh? Why you no go carry your eye comot for person soup? Na your soup, your own. Why you dey harsh? I wan use you. The kind love I get for you, if you say yes, you just dey cry, cry, cry. Carry bucket, put your eye, dey use cry inside. Abeg, wetin I tell you? Eh? As I dey so, I belong to Papa. I am not interested in you. Mr. P, Mr. P. Eh? I reject it. I reverse it. Condemnation. Every spirit of not loving, I reject her in the name of God. Wetin dey do you? Eh? Look, as you see me so, na me and Papa P get this issue. Make I tell you, I am not interested in this friendship relationship. You are not my papa. Na me you dey talk like that? Yes. Na me you dey talk like that? Yes. Wetin happen? Ah. Na because I love you. Mama for road make you throw away. Wetin dey do you? What's wrong in you? Me no reach your capacity. Yes. Me no reach your capacity. Yes. Wetin happen sef? Because I wan marry you. Ah, I say I'm not interested in this friendship relationship. Na so I ugly reach? Eh. Ah. No forget wetin the Bible talk. The Bible talk say, "The gift she see today." As I dey so, my standard high. I am not in your capacity, I dey tell you. Head to toe. Where the standard? Because I wan manage you for 1 year. Huh? That one I no go take. Me, Raskimono. And if I take that one, I die. Who got Raskimono? Our God, your name is so good. I wanna stay with Jesus, Jesus. God. Oh my God. Na why they say, Cousin Nancy, tell Nancy, tell Nancy. Akpan. Na you be this? Is this you? Akpantastic Akpan. Na the name be that. Na here, na me be the EM for this place now. Are you serious? Na here I dey work. Eh? I'm the EM. Akpan, na your eye be this? Na me o. Hey, you just left us just like that. No, nothing, no word from you. No be like that o. Thank God I saw you. There's something I want to ask you. Did you leave any pot in the house, like, with some funny things in it, like juju? Oh, you mean that yuyu? Etiko bangaro. Yo, God forbid, but see, I can. Me, I don't do that kind of a thing. You see, I been see that yuyu pot o. Na that yuyu, na him make me I run, leave that house, leave that thief house. Because of that yuyu, I think say they use us for money ritual making money. Oga has been threatening to arrest you anytime he sees you, and he's serious about it. God forbid, Obasi. He cannot do that kind of a thing like that, amo. God forbid, amo. God forbid. He cannot. Don't you read Bible? You no dey read Bible? Don't you know that the Bible, e talk say, "No weapon formed against you shall prosper"? Second Nicodemus, verse 20, chapter 10, subsection 2 of number 4. Don't you hear it? Can you read the Bible? Anything wey you do, I go jump am pass. Akpan, your own Bible must be different, though. It's not. Anyway, it's good to see you again, eh? So I'll be coming around here to check up on you. I'm so happy to see you. Akpantastic Akpan. See my The only bushman in the city. See my dear Nancy. Don't forget me. Don't forget me. Dear Nancy. Bye. Dear Nancy. Papa, good morning. Yeah. How face be like this? No be you cause am. I no sleep well at all. You no sleep well? Wetin happen? Na you, na where you dey do your choir practice with snoring. Dey do like agric pig. Who be pig? We draw am. Which one? The pig. Papa, na so na, sorry, but na so you dey do na. You do am sotey I no come sleep well. Don't worry, today you sleep well well. Something happiness dey come. Okay. I wan tell you something about, well, in fact, I wan tell you something. Wetin be that? I hope say the thing go bring money. You go comot money. You go comot? No tell me. We dey look for money wey we go take go UK. You wan tell me something wey no go bring money? Nancy, my baby, eh? He talk say him aunty wey dey stay for UK dey come. So e go good make we bring our money, make him do our paper before him sister dey come, so that we wan, all of us go comot the same time. Because e no good make we begin come because we no know road. Ah, e good na. You don give am the money wey don dey na. No, she talk say she no go take am half and half. Na I say okay, no problem. We go complete am. I be say na tomorrow na we go give am tomorrow. Good morning, sir. Good morning, my love. Sweetie, I bring this chill drink for una this morning. You no dey hear word. Wetin dey worry you? See, the love wey I get for you is deaf. It's a deaf love. Caro, who in cause? Oyibo wey talk say love is blind, know wetin dem dey talk. The love I have for you, my love, e blind. See, if the love wey I get for you take mistake enter express road as I dey so, I go enter. I no mind to die. Die follow the love. Face me, I face you, love. Papa, you settle this woman, no? Thank you for your moral support. Come, my love na for sale. Anybody wey pay me, you go get am. You hear me so? Ah, that one no be problem. No apology. Hold this one. To God, any amount, I go buy the love. 50,000. Say wetin happen now? E too much. Hey, wetin you dey shout? Na your opportunity. Papa, wait. Your opportunity be this o. Eh? Comot there. No go, no go. Come, come. 50,000 no be anything for you. No go. I go go look for am. I go go look for am. Abeg, abeg, come back. Make I go look for am. I go go look for am. Where you dey go? Come, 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 come. Bring the drinks. You know say my papa no dey drink sugar. Na me dey drink this one. Na start him dey take. Just carry this one dey go. Abeg, me talk to am. Do quick quick. Make I hold am like this. You carry this one. Na this house we go live together. No, na your train na. Hold am. Mr. B, you say you love Nancy. Are you sure? If Nancy loves you back, I beg you see Carol, she dey kolo for you. No dey try. No, talk now. As human being, you know, you too dey give trouble. You too dey worry. You no be say this thing, when e break, I dey get hope. Before, yawa gas also. That NEPA really work against us that night. You say me, I know say NEPA go bring light that night. We no for go chief place. Abi? Eh? Well, e don happen. My own be say I go dey go my market, dey sell my goods. Oh, better, I no go fit pay now, and, you know, the target go come. Your target go come, go come meet up your target. Who? Caro na. Where I go for get that kind money? She talk say she go go look for the money. I tell her make she do quick quick, make you no change your mind. You tell her? You know whether that charm wey you break for that place, whether e still dey work. If e still dey work na. Something wey break. Something wey break dey work. Ah. Dey work. E go dey work o, you no know. Miracle get different ways wey e dey take happen. Eh, my God na get miracle. Unless na we begin sing give am. Abi? God for miracle. Mama, Papa. God for miracle. Mama, Papa. God for miracle. God for miracle. God for. Who be that? My friend, God of miracle, na my papa, eh, no be God for miracle. Dem dey sing am for our church. Who tell you say we dey do praise and worship? I hear, I hear, even me sef dey worship God. How you dey? See, I bring my money of love. Ah. Eh, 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 eh. Make him carry him wahala, make him carry him trouble go, abeg, I no need am. Eh, no, Papa, no talk like that o. E be like say oil dey her hand. She carry parcel come. Pa wetin? Parcel. I no hear you well. You carry wetin? You say wetin? I bring my price of love for you, my love. I struggle to get this money of love. Just tell me say you love me. I love you, die. Hey. My love. Eh? Thank you. Okay. Make I quick go keep this tray, come pack my thing, come join una. Come. Never pack, come. We never pack. Just go. Make me and my manager talk. My manager. Okay. Okay, I love you. Chai, you can imagine wetin dey happen. You can imagine how e go be, how e go end o. Ah, anything wey we do for this world, we go pay o. At the end of the day, Mr. P, your own dey come o. That's you, your own dey come o. All of una wey dey do bad thing, yeah, una own go come o. At the end, o, na serious drama, plenty wahala, a serious drama. Now wey we don pay this girl this money, at least we don dey sure say we don enter London be that. Papa, she give you receipt when you give her the money? Wetin dey talk? I tell you say I dey suspect am. Get as my spirit dey tell me o. Every minute you and your spirit dey fight, dey do nonsense, nonsense meeting. No, that one concern you. Baba, when you go refund Caro the 50,000 naira wey you collect for am? I beg am money. No be love she dey take am find. But you no give am love na. E concern you. Na advice I dey give you o. Eh? Advice I dey give you. You and your advice, carry your advice, put for your pocket. I wan take compare two of them. You go check am well o. My spirit no dey relax for that money wey you pay. Plenty wahala o, serious drama o, plenty palava. So e be. There are different people there, different character. Yes, serious matter. Yes, so, yes, so. Na so e go be. Na so e go be. Different people there with different character. Different serious matter. Serious drama. Plenty wahala. Chai. Serious drama. Okay. Plenty wahala. Oh, yes. Serious drama. Nancy. Serious drama. Serious drama. Plenty wahala. Na so e be. Nancy! Hey, Mr. P, I was going to call you. Yes, my house girl is missing from my house. No house help. Okay, you get house help. What kind of question is that? The one you were coming to marry, what was she? Yeah. She talk say you be father. She did? Yes. No, she lied to you. I have only one daughter, Kate, who lives abroad in the UK. Oga, no vex, abeg. I get one question I wan ask. Yeah, what question was that? That one dey stay for London. Which day e go come? No, her trip has been postponed for 6 months. What is the matter, Mr. P? Tell him. Tell him. Your daughter collected, your servant collected 150,000 naira. Say he wan take am prepare visa for us and ticket. Say me and my son go take follow am. Say his sister dey come next tomorrow. So all of us will follow go London together. Hey, Nancy must have duped you, Mr. P. Hi. There was no plans for Nancy to travel. Besides, she does not even communicate with my daughter. No dey communicate with am? At all, at all. But na me dey carry am for motor. She dey make call, two of them go dey talk for phone. Dey call am auntie, auntie. You're so funny, sis. Oh my gosh. I can't wait. Hey, sis, don't forget to send me my Oyibo pants. You know I love them so much. I know I miss you too. I can't wait to come join you in the UK. Yeah, Dad is almost done with preparations for me to come over. I know, right? I miss you. I know it's gonna be fun. Mad, mad fun. You know how we do it, sis. Oh God, you're so crazy. I'm gonna call you back, okay? When I'm settled and when I'm home, 'cause I'm on my way back from the supermarket. I went to get something for Daddy and myself in the house, you know. Yeah, I know. I'll call you back much later. All right, sis. Bye. Take care. Love you. Oh my God. Na sister be that? Yeah, she's in the UK and I'll be joining her soon. And she's sending me more Igbo pants. Ah. You like this your Igbo pants? Of course I do. I mean, this is for big girls. It's not for everybody. You know, it's for selected few. And it's not cheap, so you know what I wear. Come on. I like it too. Igbo pants, design, design, design. Ah, it's for big girls, you know. You're so silly. She must have faked those calls, Mr. P. Nancy does not communicate with my daughter at all. Nap. Papa, na be say our money don go be that. I no fit believe am. I no fit believe am. Because na because say she don say she wan go London and then he go carry us go. Na make me wan marry am. Make e be husband and wife travel. Mr. P, you're a greedy man. And greed is evil. You played into Nancy's hands because of your greed. I mean, this is jiggery pokery. This is not pokery. I'm not here for frivolities, Mr. P. Please, let me call the Commissioner of Police. Hello? The police. Yes? Fare? 150,000 found on her? That was my house help. She's been missing from the house. So where is she now? Dead? Nancy dead? Hey! What a way to pay. Hey! No dey sit down near me. Cool down now. Ah, ah. See, e get wetin I wan tell you. Caro. Wetin? You see that word love, wey people dey love, people dey use am sing, dey do so many things with that thing, eh? Na me be love. How you take be love? Na me be the love wey you dey hear. Abeg, comot from. I love you, Caro. I wan use love embarrass you. No chance for you. No chance. Why now? Na Papa P na him I love, and na him too love me back. Papa wetin? Papa P. That one wey go soon die? God forbid. Make I tell you wetin you no know. You see Papa P, he don get wife. I swear. Ah, na lie. Na lie be that. You just wan spoil the love wey I get for Papa P, my love. For what? When you don see say you wan marry another woman, he no fit marry any other person. Na only me love. I dey make I burst your head now. Wetin be that girl name? Nancy. Eh, you no know Nancy? No be him wife. Nancy na him wife now. Wey dey stay with Oga Frank. Na him wife be that now. Dem dey plan marriage since. Ha! I swear. Auntie Caro, that's true. I've caught them in a very uncompromising manner before now. You mean am? Ah, you know me now, eh? You know I can't joke with something serious. Since I know you, eh? Na today you talk sense. Since I know you, na just today you just talk one thing wey make sense. Auntie Caro, eh? I suggest you give Oti a chance in your love life. Hey, yeah. You see, eh? See, I beg. Okay, make I show you something. Make you know how serious I dey. See, you see this ring? If you know where I go construct this ring just to engage you, you go gree. E no go be my size. For what? Eh? I know your size. How you take know? Just dey watch. Be our witness o. Different people dey with different character. Yes, serious matter. Ah, yeah. I love you, die. Serious drama. You are my sugar plum. You are my honey plum. You are my lollipop. You are my ice cream. You are my everything. You are, in fact, you know what? You know what I was Sweetheart. I love you like fire. You, eh? Hey! She is my sugar berry, lollipop, and banana of life. What you do with my babe? Who be your babe? No, who be your babe? Okay, na magic envelope. Before I count three, you don lose that envelope. One. You say one. One. Mwah. What you do? Two. Two. Okay. Mwah. Two and a half. Wetin you comot for? Wetin you sef? Wetin be your own business? Ah, ah, wetin dey do you? Eh? Abeg o, leave my love, my sweetie, my honey sugar pie. That time I dey show you, make I talk to am wait. Yes, sir. That time I dey show you say I love you. You dey do me one one one, dey do me shakara. But now, I don get my sweetheart. Yes, sir. My love. Yes, sir. You come dey talk. Look this one. He single. He never born before. So, abeg, carry you and your pikin, make una find somewhere go sit down. My love. Hey, baby, let's give them that our latest dance now. Our marriage song. You go take off. It goes like this. Okay. Akanchawa. Chai. Ewo, Akanchawa, chai. Dalimo. Akanchawa, chai. It is well with me. Yes, sir. It is well with me. Oh, Akanchawa, hey. Dalimo. Akanchawa, Ewo, Akanchawa. It is well with me. It is well with me. Oh, Akanchawa. Ewo, Akanchawa. Ewo, Akanchawa. It is well with me. Akanchawa, ewo, Akanchawa, ewo, Akanchawa. It is well with me. Akanchawa, ewo, Akanchawa, ewo, Akanchawa. It is well with me. See, Oti. You've lost the battle. Which battle? Let's go. Battle. Oti. If thunder no fire you, you myself. Let's go. What do you want now? Let's go now. Na so e be, na so e be.